Llongyfarchiadau, Sonia. Diolch. Wrth gwrs, dim ond y tro gyntaf chi ennill yn Ynys Môn yn y sir yma, nath chi ennill nôl 1999. Siwr deimlad yw ennill unwaith eto yn Ynys Môn i'ch cartref mewn ffordd? Gwych. Yr un mor arbennig ar tro cynta, a mae gwres y gynulleidfa i'w deimlo ynde. Pawb mor gefnogol a mor garedig, oedd o'n wych. Ai rhywbeth am Ynys Môn ei hunan sydd yn eich ysgogi chi gymryd rhan? Dwi'n meddwl oherwydd bod y Steddfod Adra Môn, sicr, dyna'r tro cyntaf mi gystadlu yn 1999, a wedyn dyma'r reildro fan hyn, ynde, dyna mae'n reit neis. Grêt, a cysgodion oedd thema yr gystadleuaeth, fel athoch chi amdani fynd i'r afel a'r thema? Jyst meddwl am gysgodion o safbwynt bywyda pobl ynde, bod colled a galar a hyd yn oed tor priodas a serch a chariad yn ei gwahanol ffurfiau yn gallu bod yn llawn cysgodion yn aml iawn. Grêt, a ni'n gweld bod ymbarel yn enw'r y gwaith. Ydy rhannu ymbarel, a mae'n enw ar un o'r storion hefyd. A mae'r ferch yn y stori wedi colli ei chymar, mae o wedi marw, a mae'n jyst meddwl am ei bywyd mewn fe'i gilydd. Fel rhannu ymbarel, achos mae'n gamp rhannu ymbarel efo rhywun ei galon iawn ynddo, mae o fel rhyw goreograffi bywyd os liciwch chi, bod rhaid i chi fod yn stepio ar ei fath a mewn sync efo'r person yna. Grêt, ffantastig. Llongyfarchiadau a mwynhewch. Diolch o galon.